Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan kamu bilang game over, tetapi hakikatnya ada yang rindu. Teman-teman, di topik bacaan kali ini kita akan cuba menyimak siapakah dia, seseorang yang sudah tidak kamu harapkan lagi dan mulai berpasrah. Tetapi si dia ini tetap merindukan dirimu. Baiklah, kita lanjutkan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Seperti biasa, genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang positif sahaja dan singkirkan yang negatifnya. Baik teman-teman, bagi memulakan, kita cuba tarik energi si dia dahulu ya. Dan kita cuba lihatkan siapakah dia, seseorang yang sudah tidak kamu harapkan lagi akan dirinya. Dan kini kamu mulai berpasrah. Siapakah si dia? Seseorang yang tidak lagi kamu harapkan. Kamu mulai berpasrah akan keadaan seperti ini dan tidak lagi mengandalkan ya perasaan kamu kepada si dia. Menurut kamu, it's game over. Tetapi sepertinya ada yang merindukan diri kamu. Kita akan coba lihat teman-teman ya, siapakah orang ini. Adakah dia ini orang baru dalam hidup kamu? Ataupun seseorang yang baru saja kamu kenali? Ataupun mungkin kamu sudah kenali orang ini agak lama ya. Ada satu kad yang jatuh. Kita akan ambil yang ini dulu ya. Oh wow. Dengan kehadiran kad pertama ini teman-teman ya, terdapat sesuatu yang memisahkan kalian. Nah, seperti tema readingan hari ini, kad ini terjatuh ya. Kelihatan begitu jelas sekali. Walaupun menurut kamu game is over. Ini mungkin kerana disebabkan oleh beberapa sebab teman-teman ya. Salah satu daripadanya dengan kehadiran kad ini menunjukkan orang ini sudah pergi meninggalkan kamu. Hubungan yang sudah jedah, yang sudah terputus. Seperti sebuah keputusan sudah diambil ya, daripada orang ini mungkin untuk pergi meninggalkan hubungan ini ataupun memutuskannya perhubungan ini dengan kamu. Nah, orang ini orang yang sangat tegas. Saya menangkap energi seseorang yang sangat formal teman-teman ya, a very formal person. Mungkin ya beberapa di antara dia ini mungkin bekerja dengan kerajaan teman-teman ya, dengan pemerintah yang memakai uniform, mungkin mempunyai jabatan ataupun kedudukan yang sangat baik. Nah, orang ini yang pasti saya menangkap daripada kad side ini ya, kerana ada gambar di atas ini teman-teman ya, merupakan seseorang yang berpakaian sangat kemas. Saya menangkap energi seseorang yang dikenali oleh orang ramai, seperti saya sebutkan tadi, mempunyai kedudukan yang sangat baik, ramai yang mengenali si dia, dan demi menjaga image dan menjaga reputasi si dia ini, dan atas alasan-alasan yang lainnya ya teman-teman ya, dia memutuskan dengan kamu. Nah, dengan kehadiran kad ini juga menunjukkan ada salah faham yang memisahkan kalian. Sama ada ini salah faham yang kecil ataupun secara tidak disengajakan ya, yang menjadi besar kemudiannya. Sesuatu yang memutuskan perhubungan kalian di sini. Dan energi yang lain ya, saya juga menangkap energi yang diputuskan sepihak. Sama ada dia yang putuskan atau kamu yang putuskan. Nah, kerana tema readingan hari ini ya, berbicara mengenai game over, permainan yang sudah tamat, tetapi ada yang masih merindukan kamu. Nah, sama ada kamu berputus dengan cara baik ataupun tidak dengan orang ini ya. Yang pasti kelihatan seperti meninggalkan kesan, sehingga walaupun ya sudah diputuskan, orang ini masih memikirkan kamu. Nah, mungkin ya, perhubungan kalian ini diputuskan dengan cara yang begitu cepat, cara yang terburu-buru, mengikuti emosi sesaat, tidak difikirkan secara masak-masak ya, tidak direnungkan dengan lebih baik lagi. Maka seperti ada sesuatu yang tidak diselesaikan dengan baik di sini. Salah faham yang tidak diselesaikan, tidak diputuskan dengan cara yang baik. Nah, ketika berlakunya insiden seperti ini akan membuatkan sama ada kamu ataupun orang ini yang masih memikirkan dan merindukan diri kamu. Orang ini teman-teman ya, merupakan seseorang yang bergerak secara bebas. Dia tidak suka dipantau, tidak suka dikekang.
Dia tidak suka diatur. Dia suka mengikuti caranya yang tersendiri, dan ada kalanya ya, kata-kata si dia kepada kamu ini tegas, sehingga kamu terpaksa menuruti si dia. Nah, begitu ya. Orang ini mempunyai prinsipnya yang tersendiri. Seorang leader lebih suka lead daripada follow, teman-teman ya. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang tidak lagi kamu andalkan atau harapkan. Ya, benar teman-teman ya. Seseorang yang berenergi ataupun divine masculine sangat mendominasi hubungan kalian. Orangnya seperti saya katakan tadi ya, kamu lihat ya, penampilan dia cukup cantik, cukup menarik, cukup rapi. Tidak kira lah ya dia seorang lelaki ataupun lelaki ataupun wanita. Saya merasakan orang ini cukup menjaga image-nya, cukup dominasi, a very dominant person ya. Mempunyai keegoan yang luar biasa. Seperti saya sebutkan tadi ya, suka lead tetapi tidak akan follow. Kamu terpaksa menuruti dia. Apa yang dia katakan akan berjalan. Begitu teman-teman ya. Dan dia juga agak sukar ya untuk mengikuti kata-kata orang lain. Mempunyai pendapat, keyakinan diri yang sangat tinggi, kepercayaan diri yang sangat tinggi, maka dia lebih cenderung ya mengikuti caranya. Tidak akan mengikuti cara kamu ataupun orang lain. Orang ini akan tetap menjadi dirinya sendiri. Sama ada dia disukai oleh orang ramai ataupun tidak. This does not bother this person. Ini tidak mengganggu si dia. Baik dia lelaki ataupun wanita ya, tidak tertakluk kepada gender di gambar ini. Dia akan mengikuti ketetapan caranya. Walaupun mungkin ada kalanya kelihatan agak tegas, mungkin sedikit kasar. Kasar dari segi seperti terlalu direct teman-temannya ketika berbicara, tetapi dia tetap akan menjadi dirinya sendiri. Dia sedar ya, ramai yang merasakan dia ini a very difficult person. Orang yang sukar untuk dihampiri, kelihatan dingin, pasif. Tetapi dia tetap dengan caranya. Nah, begini orangnya ya. Divine masculine teman-teman ya. Lebih ke arah Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Orang yang tidak suka dikekang, seseorang yang tidak suka diatur. Kita akan lihat lagi ya. Child. Teman-teman, di sini ya, sama ada ini merupakan hubungan baru ya, bagi beberapa di antara kamu, ataupun kamu berurusan dengan seseorang yang sudah memiliki anak. Ataupun dia mungkin seorang janda atau duda yang mempunyai seorang anak. Saya menangkap energi orang ini sangat fokus kepada anaknya, sangat menyayangi kanak-kanak. Dan fokus dia teman-teman, mengapakah dia begitu tegas dengan kamu dan orang lain? Kerana dia sangat mementingkan anak. Fokusnya itu demi kebaikan anaknya. Sama ada dia berdiri dengan anaknya sendiri ataupun anak kamu. Yang pasti ada penglibatan kanak-kanak kecil ataupun anak-anak ya, yang menjadi fokus utama, yang menjadikan dia seperti ini. Beberapa di antara kamu mungkin diputuskan ya oleh kerana anak-anak. Kerana kepentingan anak-anak, dia terpaksa mengambil keputusan untuk berpisah ya, menjedahkan hubungan atau berpisah dengan kamu. Nah, ada seperti itu ya. Dia sangat memfokuskan kepada anak, sangat menyayangi budak-budak ya. Nah, kamu pasti akan bertanya, bagaimana pula Kak jikalau dia seorang yang single? Jikalau dia seorang yang single, kamu juga single, katakanlah begitu ya. Saya menangkap energi yang dia sangat menyayangi kanak-kanak kecil ya. Mungkin kerana dia masih solo, tidak pernah bernikah ataupun tidak mempunyai anak. Nah, ataupun dia mungkin anak bongsu di keluarganya, maka dia tidak mempunyai adik-adik yang lain. Maka dia sangat menyayangi kanak-kanak kecil. Begitu ya. Dan dari sisi yang lainnya, dia juga berjiwa keanak-anakan. Bersikap manja ada kalanya walaupun dia sudah agak berusia ataupun seorang yang sangat matang, tetapi ada kalanya bersifat keanak-anakan. Dengan kehadiran anak ini juga menunjukkan orang ini sangat akrab dengan ibunya. Saya menangkap energi sebahagian daripada dia ini sangat rapat dengan ibunya. Begitu teman-temannya, kita akan lihat lagi ya. Kamu sesuaikan teman-teman, kad mana yang resonate dengan kondisi kamu. Jangan lupa ya, ini pembacaan general reading, pembacaan umum yang bakal menarik energi orang banyak. Kita akan lihat lagi siapakah dia yang sudah tidak lagi kamu harapkan. Kamu hanya berpasrah saja dengan orang ini dan hubungan ini. Di sini ada stok. Sama ada orang ini sudah pergi berjauhan daripada kamu, ataupun di sini teman-teman ya, terdapat perubahan di hubungan kalian.
Dengan kehadiran stok ini juga menunjukkan ya dengan jelas ke tema readingan hari ini. Nah, walaupun mungkin ada yang sudah diputuskan, berpisah, sesuatu yang berlaku ya, pergerakan yang berlaku dengan begitu pantas. Tetapi dengan kehadiran stok ini melihatkan apa teman-teman? Orang ini sangat merindukan kamu. Sangat merindukan kamu dan masih memikirkan kamu walaupun terdapat perubahan di hubungan kalian. Nah, jelas-jelas terlihat ya, untuk kamu yang berdiri dengan seseorang yang mempunyai anak ya, mungkin anak-anak beliau ini juga mengenali kamu. Saya menangkap bukan dia sahaja yang merindukan kamu, jika kalian sedang terpisah, anak-anak kecil di pihak si dia juga turut merindukan kamu. Pasti akan bertanya kepada ibu, ayahnya ya, kemanakah kamu, di manakah kamu, mengapakah sudah tidak lagi bertemu dengan kamu. Nah, saya menangkap begitu ya, bukan dia sahaja yang merindukan kamu, ada penglibatan anak-anak dari pihak si dia yang turut merasa kecewa ya, kerana kalian berpisah. Anak-anak ini juga merindukan kamu. Nah, ini mungkin energi pasangan kamu sendiri, seseorang yang kamu sharing anak bersama, mungkin ketika ini anak itu berada bersama dengan dia. Nah, juga ada energi seperti itu teman-teman ya. Kamu sesuaikan dengan kondisi masing-masing. Tetapi yang pasti teman-teman ya, beberapa di antara kamu bukan sahaja dirindukan detik ini, tetapi juga turut berdealing dengan seseorang yang berjarak jauh. Sangat jauh daripada di mana kamu berada sekarang. Long distance relationship. Ada yang belum pernah bertemu di sini ya. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia yang sudah tidak lagi kamu andalkan atau harapkan? Orang ini mempunyai hati yang sangat dalam dan hati yang sangat besar, teman-teman. A person with a very big heart ya. Jikalau terjemahkan hati yang sangat besar itu bermaksud seorang yang baik hati ya. A big heart menunjukkan hatinya yang penuh dengan kasih sayang. Dia sangat mementingkannya pertalian dengan anak, pertalian dengan ibu dan keluarganya. Orang ini sebenarnya sangat menyayangi kamu, tetapi oleh kerana atas alasan-alasan yang tertentu, dia terpaksa take off ya, pergi meninggalkan kamu. Nah, ini masih menyakiti dia. Dia sedar apa yang dia lakukan, tetapi dia tetap memikirkan kamu dan merindukan kamu. Nah, walaupun kondisi seperti ini ya, membuatkan kamu kurang percaya. Nah, kerana apa? Kerana kad pertama menunjukkan apa teman-teman? Sudah diputuskan, sudah ditinggalkan dengan cara yang sangat mengecewakan. Tetapi penutup kad di sini menunjukkan hati yang masih ada untuk kamu. Nah, ada kalanya kita tidak boleh menilai ya, bagaimanakah sesuatu itu terjadi dan menilaikan akan kesannya. Perlu melihatkan kepada gambaran yang lebih besar. Nah, ini memerlukan perenungan yang sangat dalam teman-teman ya. Orang ini berjiwa lembut, berhati lembut. Walaupun daripada luaran ya, dia sangat tegas. A is A, B is B, C is C, begitu. Tetapi dia sangat menyayangi kanak-kanak, memfokuskan kepada anak-anak dan sangat menyayangi kamu. Saya melihat orang ini sebenarnya sangat jatuh cinta dengan kamu. Dia pernah memberikan hati dia kepada kamu. Nah, sepertinya hati orang ini masih berada di tangan kamu. Nah, bukan dia sahaja yang merindukan kamu, teman-teman ya. Ada anak-anak juga yang merindukan kamu di sini. Mungkin anak dia, I don't know you guys ya. Tetapi jikalau ini single, dia mungkin seorang yang seperti saya sebutkan tadi ya, anak bongsu, menyukai kanak-kanak dan berjiwa keanak-anakan. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan sedikit dalam lagi ya, ke tema readingan hari ini. Mengapakah kamu mengatakan it's game over, tetapi masih ada yang rindu? Nah, kita cuba lihatkan kepada perasaannya. Bagaimanakah perasaan dia kepada kamu detik ini? Sewaktu kamu mendengarkan pembacaan ini, teman-teman. Pembacaan saya bersifat timeless, maka bila saja ya, jikalau video ini tidak disengajakan, energi ini akan tetap berjalan. Kita cuba lihatkan, terlepas daripada kondisi hubungan kalian masing-masing, seperti apakah perasaan dia kepada kamu detik ini. Walaupun kamu berbicara, game is over, tetapi masih ada yang rindu. Kita cuba tarik daripada hati dan perasaannya kepada kamu detik ini. Wow, key. Okay guys, you hold the key to this person's heart ya. Ada kunci dan hati. Locknya juga ya, kuncinya juga berbentuk hati teman-teman. Maka ini menunjukkan dengan jelas ya. Orang ini seperti walaupun berjauhan dengan kamu, walaupun dia melepaskan kamu, sepertinya kunci itu berada di tangan kamu. Dia merasakan keberhasilan, kejayaan itu adalah ketika bersama-sama dengan kamu. Nah, ketika dia pergi dari kamu,
atau mungkin kamu yang memblokir si dia kerana game over. Dia tetap seperti tidak memberikan kunci ini kepada orang lain. Kamu tetap merupakan orang pemegang kuncinya ya, ke hati si dia. Saya merasakan orang ini juga menguncikan hatinya untuk kamu. Entah mengapa saya hanya menangkap energi seorang yang berdegil, keras kepala demi menjaga reputasi dan imej. Dia jalankan hidupnya saja seperti biasa. Tidak mahu memperlihatkan sisi kelemahan dia kepada orang-orang di sekelilingnya. Jikalau dia ada pasangan, dia tidak mahu kelihatan lemah di pasangannya ataupun keluarganya kerana dia harus menjaga reputasinya. Maka hati ini tidak diutamakan. Dia menjalankan hidupnya seperti, kamu tahu teman-teman, seperti mayat yang bergerak ya. If I'm making any sense at all. Orang yang seperti sudah tidak hidup. Bagaimana untuk terjemahkan ini ya? Seperti seorang yang tidak bermaya ya. Dia hanya menjalankan hidupnya seharian seperti biasa, tetapi dia sedar hatinya ada di tangan kamu. Keberhasilan, kejayaan, pencapaian, kepuasan itu adalah ketika bersama dengan kamu. Saya menangkap energi seseorang yang menguncikan hatinya ya, dan tidak memberikan hatinya kepada orang lain. Kerana dengan kamu ini ya, diputuskan mungkin dengan cara salah faham yang tidak baik ya, yang menyakitkan. Dia tidak memberikan kunci ini kepada orang lain, teman-teman. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi yang seperti ini. Nah, daripada sudut yang lainnya, dia mungkin pergi ya, demi mencapai sebuah pencapaian. Maka dikorbankan hubungan ini untuk mengejar cita-cita, untuk mengejar sebuah keberhasilan, sehinggalah dia stabil nanti. Tetapi saya menangkap energi seseorang yang sudah agak stabil di sini. Mungkin ada sebahagian kecil ya yang masih berusaha mengekalkan kedudukan, tetapi saya lebih menangkap energi seseorang yang sudah agak mapan di sini, teman-teman ya. Baik, kita lihatkan pula ya. Bagaimanakah pula perasaan kamu ke dia sehinggalah detik ini? Sama ada kamu baru berpisah, game ini baru over baru-baru ini ataupun sudah agak lama. Bagaimanakah perasaan kamu ke dia detik ini? Jikalau kamu masih ya, kamu sudah tidak lagi mengharapkan orang ini, tidak lagi mengandalkan perasaan kamu kepada orang ini. Tetapi jikalau kamu masih terfikir ya, merenungkan si dia, bagaimanakah perasaan kamu kepada dia detik ini? Nice, wow. Kucar kacir fikiran kamu, teman-teman ya. Kamu merasa bersendirian ya, susah senang ditanggung sendiri, ditinggalkan oleh seseorang yang mapan, yang mungkin mampu membantu dan mendukung kamu juga ya, secara keuangan. Mungkin orang ini juga pernah membantu, memberikan dukungan moral dan juga memberi bantuan keuangan kepada kamu ya. Tetapi semenjak kehilangan si dia atau pemergian si dia ini ya, berjauhan dengan kamu, kamu merasakan kamu sendirian, tidak diendahkan ya. Seperti tikus-tikus ini yang bertempiaran lari, teman-teman ya, ke sana ke sini mencari-cari. Ada yang ingin memperbaiki ya kondisi keuangan, mengalami kerugian ya daripada segi keuangan, perasaan dan sebagainya, dan merasakan walaupun mengenali orang lain ya, tetapi kamu seperti berada di kondisi yang sama. Seperti tidak ada progres, tidak ada kebangkitan, tidak ada pencapaian, tidak ada kemajuan setelah kepergian si dia ini. Kamu masih mencari, kamu masih anxiety, depression. Kamu cuba sedaya upaya ya, bekerja keras setiap hari, memperbaiki kondisi kehidupan kamu, tetapi masih ada yang kurang. Ketika keuangan itu masuk, ada yang keluar. Dan dari segi perasaan ya, saya menangkap kamu seperti kurang percaya diri, takut-takut ya, seperti merasakan tanpa si dia ini segala-galanya tidak berarti. Orang lain tidak meninggalkan kesan kepada kamu kecuali dia. Kamu merasa kamu masih mencari, kamu tidak diendahkan, kamu diabaikan. Ketika kamu berada di posisi yang stres seperti ini, kamu nekat dan memberitahu diri kamu ya, game over. Tetapi ketika kamu mengutarakan game over ini, kamu masih memikirkan si dia. Orang ini pasti dapat mencari celah ya, memasuki fikiran kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu. Stok ini ya terbang ke arah kamu, teman-teman. Dengan ada hati di sini ya. Stok ini terbang ke arah kamu. Away from him to you. Away from her to you.
maka ada energi yang masuk ya, membuatkan kamu kepikiran terus akan orang ini. Dia tetap akan mengganggu fikiran kamu. Sekali lagi teman-teman ya, di sini mungkin ada yang bersiul tikus di sini, kamu sesuaikan ya. Dan saya merasakan bukan dia sahaja yang merindukan kamu, tetapi jikalau orang ini mempunyai anak, mungkin kamu mengenali anaknya. Ini sangat sedih sekali ya, jikalau penglibatan anak-anak ini, saya juga turut sedih. Kerana jikalau ini hanya melibatkan orang dewasa, dan it's okay ya, kita tahu bagaimana untuk mengendali perasaan dan emosi kita. Tetapi kanak-kanak kecil tidak akan memahami ya. And they are the victim, mereka adalah mangsanya. This is really sad ya, jikalau termasuk energi kanak-kanak yang turut merindukan kamu, ini benar-benar sangat mengecewakan ya. Menurut saya ini sangat sedih. Okey teman-teman, perlu ada solusi ya, perlu ada jalan keluar. Orang ini seperti melihatkan kepada sebuah harapan ke depannya nanti. Tetapi untuk menerima ya, atau menanti terbitnya matahari ini ya, seperti di waktu pagi ya, perlu memakan waktu, perlu bersabar untuk menantikan ya sebuah pencerahan. Orang ini sepertinya masih mengharapkan sesuatu yang baik di hubungan ini teman-teman. Dia masih mengharapkan sesuatu yang I don't know ya, seperti memberi pencerahan ya, penjelasan. Jikalau ada salah faham, perlu dijelaskan, perlu di-clearkan energi ini. Dan dia masih berharap akan ada harapan itu. Orang ini hanya bahagia dengan kamu, tetapi dia pendamkan. Baik teman-teman, kita cuba lihat sedikit ya. Apakah yang sedang terjadi di hubungan kalian detik ini, sehingga kamu sudah tidak lagi terlalu mengharapkan dia. Walaupun mungkin ya kamu masih memikirkan sekali-sekala, tetapi kamu tidak lagi mengandalkan orang ini, dan kamu seperti benar-benar bertegas ya, bahawa the game is over. Permainan ini sudah tamat. Nah, kita cuba lihatkan sedikit teman-teman ya. Mengapakah menurut kamu the game is over? Setiap daripada kamu pasti ada ceritanya yang masing-masing ya. You have got your own story to tell. Kita cuba lihatkan dari versi kamu sendiri. Mengapakah it's game over? Apa yang terjadi di hubungan kalian? Nah, di sini teman-teman, sekali lagi, bacaan umum akan menarik energi ramai orang ya. Ambil mana yang resonate sahaja. Jikalau tidak resonate teman-teman, it's okay ya. Dengarkan readingan ini sebatas hiburan. Itu juga tidak mengapa ya. Kita santai saja teman-teman ya. The more you are worked up, jikalau kamu stress, anxiety seperti ini ya, agak sukar menarik energi dengan tepat, maka kamu perlu relax, santai. Energi ini akan masuk dengan lebih mudah ya. Kita akan lihatkan. Why is the game over? Wow, 5 of Cups teman-teman. Energi pertama sudah menunjukkannya ditinggalkan penuh dengan kekecewaan. Ini energi pertama. Sudah jelas terlihat ya. Kekecewaan, kesedihan ditinggalkan. Sama ada kamu mengecewakan orang ini, ataupun dia juga turut merasakan dia mengecewakan kamu ya. Dan masih berpegang kepada kekecewaan ini ya. Sakit hati. Wow, bersebelahan dengan Ten of Swords teman-teman. Ini melihatkan dengan begitu jelas ya. Sesuatu yang sudah tamat. Komunikasi di antara kalian sama ada sudah diblokir daripada kedua belah pihak atau salah satu. Komunikasi yang ditamatkan, hubungan yang sudah berakhir, sudah lama berakhir, tidak ada komunikasi, tidak ada yang kontak kembali. Jikalau dibenarkan juga tidak ada yang bergerak di sini ya, sepertinya kamu tidak mahu memulakan komunikasi duluan, dia juga tidak mahu memulakan komunikasi duluan. Nah, jikalau ada yang membuka blokir, mungkin you can access this person. Kamu lihat gambar kucing ini yang berpaling ya, dan kucing ini tidur. Menunjukkan apa teman-teman? Jikalau diberikan peluang ya, mungkin kamu menemukan kontak semula. Masing-masing tidak mahu kontak kembali. Masing-masing tidak mahu duluan berkomunikasi atau mencari tahu, mengabari semula. Masing-masing seperti berpasrah, tidak mahu lagi melanjutkan hubungan ini. Sepertinya ya, the game is over ya, kerana keegoan kamu dan dia. Maka tidak ada kabar berita daripada dia, tidak ada kabar berita daripada kamu. Memasrahkan. Kita akan cuba lihat lagi teman-teman ya. Why is the game over?
the Lovers. Nine of Cups. The Chariot. The Magician. Page of Pentacles. Saya lebih menangkap energi seseorang yang pergi meninggalkan kamu di sini. Atas urusan-urusan pekerjaan, mengejar cita-citanya. Nah, walaupun dia sangat mengejar pekerjaan dan cita-citanya, orang ini lebih mengejar apa yang dia inginkan. Maka emosi dan perasaan dia kepada kamu ini lebih diketepikan. Orang ini seperti sangat fokus kepada apa yang dia inginkan, teman-teman ya. Seperti ini merupakan kepuasan hatinya. Nah, walaupun dia sangat mengamati kamu, mencintai kamu, ini tidak dapat dinafikan. Ada keseimbangan yang begitu baik ya di antara kamu dengan orang ini. Tetapi komunikasi itu sepertinya sudah lama dimatikan di sini, teman-teman ya. Dengan kehadiran The Lovers ya, saya merasakan seperti ada sesuatu yang berlaku di hubungan kalian, entah mengapa ya, yang melibatkan orang lain. Ada sesuatu yang perlu diperhatikan oleh kad-kad ini ya. Beberapa di antara dia ini bertindak dengan lebih mementingkan emosi dan dirinya sendiri. Saya lebih menangkap demi sebuah pencapaian. Mungkin orang yang dia pilih, apapun yang dia pilih, adalah untuk memenuhi kehendak dan pencapaian dirinya. Kamu ini seperti ya, menjadi sebuah blokade, teman-teman. Dia merasakan kehadiran kamu ini seperti blocking ya, seperti menghalang apa yang ingin dia capai. Maka dia terpaksa take off dan pergi meninggalkan kamu. Terdapat juga manipulasi ya, cara-cara dia sewaktu dia pergi meninggalkan kamu ini ya. Sebelum dia pergi meninggalkan, ada manipulasi seperti cuba mentrik kamu ya, agar orang ini tidak dipersalahkan. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Seperti dia mewujudkan ini demi kepentingannya sendiri. Orang ini merupakan orang yang penuh dengan perencanaan. Dia tidak mahu lagi jikalau bersama dengan kamu. Dia merasakan dia tidak mahu dikecewakan berkali-kali. Saya menangkap energi dengan begitu jelas menurut dia tidak mahu kerana dengan kamu dia merasakan masa depan yang tidak terjamin. Nah, maafkan saya teman-teman ya. Saya menangkap energi yang dia merasakan masa depan yang tidak terjamin ke arah pencapaian. Kamu akan menghambat pencapaian dia. Nah, ini menurut versinya dia. Nah, maka ketika itu dia terpaksa mengambil keputusan untuk melanjutkan sesuatu yang dia inginkan. Jedahkan hubungan ini, memblokir kamu, pergi meninggalkan. Tetapi saya melihat di sini teman-teman ya, ketika dia sudah melakukan ini, ada sisi penyesalan di dalam hatinya yang mulai berfikir, merenungkan kamu. Kamu tahu teman-teman, ketika dia memilih untuk pergi meninggalkan kamu, tidak berkomunikasi dengan kamu, menjedahkan hubungan ini ya, dia mulai menyedari bahawa seperti dapat menarik energi kamu ya. Dia dapat merasakan energi yang masih terkoneksi. Dia dapat merasakan kamu ingin berbicara dengan dia. Dia merasakan dia sepatutnya berterus terang dengan kamu dari awal lagi. Tetapi dia tidak lakukan ini. Nah, ketika dia merasakan dia tidak melakukan ini teman-teman ya, tidak berterus terang dari awal lagi dengan kamu, menjelaskan bahawa dia mungkin ingin pergi dan sebagainya, dia merasakan tindak tanduk dia ini seperti hanya mementingkan dirinya ya. Dan dia seperti merasa menyesal, mengapakah dia tidak beritahu kamu dari awal lagi ya, bahawa dia mungkin ingin pergi, tidak dapat melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Maka wujud penyesalan, tetapi semua itu sudah terlambat, kerana ini sangat menyakiti kamu. Sehingga kamu tidak mahu lagi mengharapkan dia, mengandalkan perasaan kamu kepada orang yang seperti ini. Ada sisi di kamu ya, di hati kamu yang merasakan dia ini sangat self-centered, a selfish person yang hanya mementingkan kerjaya, mementingkan keuangan dan image-nya dia.
yang mementingkan kedudukan si dia sehingga dia tidak menjaga perasaan kamu. Ada sisi kamu merasakan kamu ini dimanfaatkan, dipergunakan. Setelah dia habis mempergunakan kamu, memanfaatkan kamu, dia pergi begitu saja. Kamu merasakan dia terlalu mementingkan dirinya, terlalu ego. Kamu menangkap perubahan teman-temannya daripada orang ini. Ada kalanya kamu merasakan dia seorang yang tidak menunjukkan emosinya kepada kamu. Kamu juga menerima gambaran sepanjang waktu ini dia seolah-olah memberikan gambaran kepada kamu yang kamu hanyalah sebatas teman. Teman yang boleh dimanfaatkan. Tidak memperjuangkan kamu habis-habisan. Kamu kecewa, kamu cukup kecewa. Beberapa di antara kamu di sini mungkin sudah lama mengenali si dia Maka di sini memakai hati yang sangat dalam sehingga kamu kecewa begini Terus memikirkan orang ini. Sesuatu yang memakai hati, yang sangat mengecewakan kamu. Sebenarnya kamu sangat bahagia dengan dia dari segi perasaan. Tetapi kamu merasakan dia terlalu mementingkan dirinya, terlalu mementingkan reputasinya, mementingkan dirinya sendiri, mengejar apa yang dia inginkan. Walaupun kamu sudah merasakan orang ini orang yang tepat di hati kamu, seperti soulmate kamu begitu Di sini ada energi twin flame dan soulmate teman-teman. Tetapi daripada versi si dia, daripada pihak si dia, kelihatannya dia seperti dia tidak mahu berterusan begini. Dia merasakan dengan kamu dia sering terpaksa berhati-hati sepanjang masa. Dia tidak mahu berada di posisi seperti ini. Maka dia bertindak mendiamkan kamu, memblokir, pergi meninggalkan. Dia tidak mahu berterusan mempunyai hubungan gelap seperti ini. Nah, saya juga menangkap sedikit energi ke arah itu. Walaupun ada keserasian di antara kamu dengan dia. Dia juga tidak mahu terus-terusan memanfaatkan kamu. Nah, dia memberikan gambaran kamu ini sebatas teman yang baik. Tetapi dia sedar dan tahu akan perasaan yang kamu miliki untuk dia. Dia sedar itu teman-teman Dia mengetahui itu dengan sangat baik. Dia juga sedar detik ini kamu mungkin boleh akses si dia ini. Tetapi kamu tetap mematikan komunikasi. Kamu seperti menguatkan semangat kamu agar kamu tidak mencari si dia, tidak berkomunikasi dengan orang ini. Nah, ini membuatkan dia penasaran Dia agak penasaran kini. Kamu seperti tidak lagi mencari si dia. Walaupun kamu mungkin boleh. Orang ini juga seperti terlalu ego Walaupun dia sedar akan kondisi ini, dia terlalu angkuh dan terlalu ego untuk menundukkan egonya kepada kamu. Nah, mungkin ada perasaan minder, ada perasaan bersalah kerana ketika pergi meninggalkan atau mendiamkan kamu, memblokir, tidak ada penjelasan yang baik dari dia. Dia tidak bertindak secara terus terang, teman-teman. Beri penjelasan. Jikalau mahu, katakan mahu. Jikalau tidak, katakan tidak. Tidak ada kata putus. Nah, kini ada kekecewaan, penyesalan di hatinya. Dia merasakan dia tidak bertindak adil dengan kamu di sini. Banyak kondisi yang berlaku di hubungan kalian di sini yang memperlihatkan dengan jelas dan mungkin beberapa di antara dia juga sering travelling. Orang ini orang yang sangat sibuk. Maka dia merasakan kamu terlalu menggantungkan emosi kamu kepada dia. Dia tidak mahu seperti itu. Orang ini jangan lupa teman-teman di awal pembacaan saya ada mengatakan dia tidak suka diatur, tidak suka dikekang. Ketika dia dapat menarik emosi kamu yang terlalu mengharapkan dia, bergantung kepada dia, dia tidak mahu itu. Nah, mungkin ini kamu akan deny tetapi kamu tidak pernah akan tahu vibrasi apa yang kamu berikan kepada orang ini. Cuma dia dapat menangkapnya. Ketika dia dapat menangkap kamu terlalu menggantungkan emosi kamu kepada dia, dia tidak mahu keadaan ini. Saya menangkap energi seseorang baik seorang lelaki ataupun perempuan, dia lebih sukakan kepada pasangan yang independen. Seseorang yang tidak terlalu mengharapkan dia, mengekang si dia, baik daripada segi emosi dan segala-galanya. Dia dapat menangkap kamu terlalu menggantungkan emosi kamu kepada dia. Ini menakutkan orang ini. Kerana dia tidak suka diatur, tidak suka dikekang, tidak suka menjawab soalan-soalan kamu. Jikalau dia merasakan kamu terlalu berharap, terlalu menggantungkan emosi kamu kepada dia, dia akan pergi. Orang ini memang begini, seorang yang sukakan kebebasan, mempunyai mentalitinya sendiri. Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. A very self-centered person. Tetapi
mempunyai jiwa dan hati yang besar. Dia baik hati. Orangnya baik. Cuma dia ada sedikit dia lebih ke arah mementingkan kepentingannya ketimbang kamu. Nah, ini tidak bermaksud dia bukan orang yang baik. Ketika dia mementingkan kepentingan si dia, maka dia akan fokuskan kepada dia ketimbang kamu. Nah, begitu teman-teman. Nah, di sini ada sesuatu yang seperti tidak begitu selaras. Maka ada kain merah di hubungan kalian. Saya merasakan seperti orang ini sangat mengamati kamu, masih merindukan kamu dan memikirkan kamu ya, kerana Nine of Cups berada di tengah-tengah. Tetapi orang ini banyak bergerak, orangnya sibuk. Dan untuk mewujudkan sebuah komunikasi dengan kamu juga ya, perlu ditimbang-timbang. Dia juga tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah komunikasi kembali jikalau dia sudah mengambil keputusan ya, untuk mungkin menurunkan egonya, kembali berkomunikasi dengan kamu. Nah, begitu teman-teman ya. Kita lihatkan sedikit lagi teman-teman. Walaupun apa yang berlaku ya di hubungan kalian, apa pun yang telah terjadi ya, sehingga kamu tidak lagi mengandalkan perasaan kamu, mengharapkan si dia. Game over. Mengapakah dia pula masih rindukan kamu? Nah, ini persoalannya ya. Seseorang yang mementingkan dirinya, yang merasakan kamu mungkin terlalu bergantung emosi kamu kepada dia, sehingga menakutkan dia. Tetapi mengapa dia merindukan kamu? Mengapa masih memikirkan kamu? Kita cuba lihat di sini. Kita gunakan tarot deck yang sama teman-teman ya. Temperance. Sudah ada dua kad ya, Temperance and the Magician, dengan jelas memperlihatkan ya, dia sedar di dalam hatinya kamu ini teman-teman ya, terlepas daripada kondisi hubungan kalian ya, apa saja bentuk hubungan ya, dia sedar kamu ini adalah soulmate-nya si dia. Seven of Wands. Teman-teman, orang ini teman-teman, sebenarnya dari pihak dia ya, banyak yang tidak kamu ketahui. Banyak yang tidak kamu ketahui dari pihak dia. Sehingga dia menunjukkan sisi sikap seperti mementingkan dirinya ya. Banyak halangan, rintangan yang perlu dia harungi teman-teman. Saya menangkap energi seperti, entah mengapa ya, saya menangkap energi orang ini yang tidak suka dikontrol, tidak suka dikekang, kerana dia memang dikontrol, dikekang oleh seseorang. Maka dia tidak mahu lagi berterusan hidupnya seperti ini. Saya menangkap sedikit energi dia memang dikekang, dia memang diperhatikan, dikontrol, mungkin juga diserang ya. Dia merasakan dia bersendirian dalam hal ini. Maka dia seperti menjaga, membina sebuah benteng ya, agar dia tidak terlalu ya, balancing teman-teman dengan kamu di sini, menjaga jarak. Orang ini juga seperti kamu, turut memasrahkan kondisi kalian ke tangan takdir. Tetapi kamu dengan dia di sini seperti ada jodoh takdir ya, yang mempertemukan kalian berdua. Masing-masing berpasrah, masing-masing begitu meledak-ledak ya, cinta kepada satu sama lain, tetapi masing-masing seperti menjaga reputasi dan tidak mahu kelihatan terburu-buru. Dengan kehadiran Wheel of Fortune ini teman-teman ya, kamu dengan dia saling terhubung. Kerana ada pintu yang terbuka untuk kalian. Ada saja yang akan mengkoneksikan energi kalian di sini. Dia sangat merindukan kamu kerana dia seperti menjaga jarak dengan kamu. Ini disengajakan. Dia terpaksa melakukan ini. Nah, apa-apa saja yang dilakukan kerana terpaksa untuk mengontrol emosi dan perasaannya ya. Dengan kehadiran Temperance ini menunjukkan ketika dia rindu, ketika dia ingin menggapai kamu, ketika dia benar-benar rindu, dia kontrol. Dia mampu mengontrol, mendisiplinkan dirinya, menjaga jarak dengan kamu. Nah, kamu boleh fikir sendiri teman-teman. Sesuatu yang kita kontrol. Contohnya diet pemakanannya. Katakanlah saya ini on diet, tidak mahu makan makanan-makanan yang menggemukkan kerana saya sudah gendut. Tetapi lagi dibatasi makanan itu yang akan dicari. Itu yang ingin dimakan. Nah, ini secara psikologinya. Begitu juga orang ini. Ketika dia menahan dirinya daripada mencari kamu, berkomunikasi ya, kerana dia sedih. Kamu lihat kat di atas. Dia ingin mencari kamu semula, ingin mengabari kamu. Tetapi dia terpaksa menahan dirinya. Ingin berkomunikasi, tetapi dia terpaksa membina batasan, membina benteng. Ketika sesuatu itu ditahan dan ditahan, apa yang terjadi? Pasti saya akan ke dapur mencari makanan yang lebih.
Nah, begitu juga dengan orang ini. Ketika dia terpaksa tahan dan tahan, mengontrol, mendisiplinkan perasaannya. Padahal perasaan itu berjalan ya. Wheel of Fortune. Nama saja roda keberuntungan yang masih lagi berputar. Di bawah Cut the Lovers. Dia masih memikirkan kamu, teman-teman. Perasaan dia untuk kamu masih berjalan. Cuma dikontrol, dibatasi. Ketika dia terpaksa melakukan ini, what do you think happen, guys? Ketika kamu merindukan seseorang dan ditahan dan ditahan dan ditahan. Nah, ini akan meledak-ledak. Putaran Wheel of Fortune ini semakin pantas. Dia sudah tidak tahan lagi. Dia banyak memikirkan kamu, merenungkan kamu. Ada rasa penyesalan, ada rasa bersalah. Kerana dia sedar yang dia terpaksa menahan perasaannya. Dia juga dapat menangkap yang kamu sebenarnya masih mencari-cari akan keberadaan si dia. Dia dapat menangkap energi itu juga. Yang kamu masih mencari-cari, bertanyakan, ada energi penasaran di antara satu sama lain di sini. Mengapakah dia merindukan kamu? Semakin ditahan, semakin rindu. Sebenarnya dia merasakan dia orang yang paling beruntung di dunia ini. Dia merasakan dialah orang yang paling lucky, teman-teman ya. Seorang yang sangat bertuah dapat mengenali kamu dalam hidupnya, dapat menghadirkan kamu, orang yang sebaik kamu dalam hidupnya. Tetapi dia juga sedar ya, dia sudah kucar-kacirkan kehidupan kamu, sehingga kehidupan kamu menjadi sangat kelang kabut dan tidak teratur. Ada perasaan seperti di hati ini ya, bersalah, belas asih, merasa kasihan. Dia ingin mencari kamu sebenarnya, teman-teman ya, tetapi dia tahan. Dia ingin kembali berkomunikasi dengan kamu, dia juga turut tahan. Orang ini ada membuka jalan ya, seperti memberi signal agar kamu yang komunikasi duluan. Tetapi yang peliknya, kamu juga turut memilih untuk tidak berkomunikasi. Maka dua-dua pihak tidak berjalan. Nah, dia juga menyadari kamu memilih untuk tidak berkomunikasi. Mungkin ya beberapa di antara kamu sudah diberikan akses untuk kembali berkomunikasi. Tapi kamu turut mendiamkan diri. Ini yang membuatkan dia semakin penasaran dan menjadi rindu akan diri kamu. Kerana ada perasaan ingin tahu. Mengapa ketika blokiran itu dibuka, dia tahu kamu pasti akan ada cara untuk berkomunikasi kembali, tetapi kamu tidak mahu lagi mengharapkan orang ini. Nah, ini membuatkan dia tertanya-tanya, kembali merenungkan kamu, kembali merindukan kamu. Kerana ketika pintu itu dibuka, kamu tidak mahu lagi masuk ke dalamnya. Mungkin sebelum ini kamu hanya melihat pintu yang tertutup. Kini ketika dia cuba membuka pintu itu sedikit, memberikan kamu signal ya, signal yang pintu itu sudah terbuka, kamu juga tidak mahu menghampiri pintu itu. Nah, itu maksud saya. Kita akan lihat lagi ya. Ini membuatkan dia semakin rindu kepada kamu. Banyak sisi penasaran daripada si dia yang ingin tahu. Kini teman-teman ya, wujud keraguan di hatinya. Apakah ketika dia sudah membuka blokiran, membuka pintu itu, kamu masih tidak mahu berkomunikasi, tidak mahu lagi mencari tahu, tidak melihat kepada postingan-postingan story-nya, tidak mengikuti ya social media si dia? Nah, ini membuatkan dia doubt ya, meragukan. Banyak yang dia fikirkan saat ini dengan begitu detail sekali. Berputar-putar fikiran si dia ini tentang kamu, teman-teman. Bukan saja merindukan kamu, tetapi berputar-putar. Banyak persoalan di mindanya, sehingga dia kelelahan. Mengapa kamu tidak datang mencari? Kamu tidak mengabari? Walaupun mungkin peluang itu diberikan. Dia seperti mendapat gambaran kamu sudah mengambil keputusan untuk tidak lagi membuka pintu hati kamu dan mengharapkan si dia. Nah, kini ya, perasaan ini adalah sebuah proses yang agak sukar untuk dia telan. Kerana dia sedar ya, betapa dalamnya cinta kamu untuk orang ini. Dia sedar itu. Dengan kehadiran The Sun ini, teman-teman ya, saya merasakan orang ini mencari cara. Mencari cara menggunakan cara yang lain, cara yang berbeda. Dia orang yang sangat pintar, teman-teman ya. Dia memperlihatkan cara yang lain untuk mewujudkan harapan agar kamu menggapai dirinya semula. Sama ada dia ingin mendapatkan harapan untuk kembali mencari kamu, atau dia ingin menggunakan cara atau taktik yang berbeda agar dia dapat seperti menjadikan alasan ya
untuk datang mencari kamu secara tidak sengaja. Saya menangkap perencanaan ini daripada si dia. Sesuatu yang sudah dia rencanakan, tetapi dia tidak mahu terlihat seperti dia sengaja datang mencari kamu. Nah, orang ini pandai menutupi cara-caranya. Dia seperti mencari jalan untuk mendatangi kamu, kelihatan seperti secara tidak sengaja, kebetulan. Ya, mungkin kebetulan travelling ke tempat kamu atas alasan-alasan bekerja, atau kebetulan terjumpa dengan kamu di I don't know guys, di mana saja kamu berada, ya. Mungkin di tempat kamu bekerja, di tempat kamu tinggal, ya. Dia seperti mencari jalan untuk mewujudkan sebuah kebetulan agar dia tidak terlihat ingin datang mencari kamu kembali. Saya menangkap energi yang seperti itu. Orang ini sangat pintar, ya. Sangat pintar mencari cara. Dan dia sudah rencanakan ini. Orangnya sangat fokus ketika dia ingin mendapatkan sesuatu. Nah, maka ketika dia merasakan kamu tidak lagi mengejar dan dia begitu merindukan kamu, dia akan cuba sengaja mewujudkan sebuah kebetulan. Cuba mewujudkan a coincidence yang tidak terlihat seperti dia sengaja datang mencari kamu. Kita akan lihat lagi, ya. Orang ini benar-benar merindukan kamu, teman-teman, ya. Dia seperti ingin mewujudkan sebuah harapan kembali. Two of Swords. The Emperor. Wow. Ini jelas terlihat, teman-teman, ya. Orang ini tidak pernah berganjak daripada segi perasaannya untuk kamu. Cuma kerana dia terlalu mengikuti ketetapan caranya, ya. Dia ada keutamaan-keutamaan yang perlu dia fokuskan. Sesuatu yang menghalang dia ke kamu. Maka dia lakukan apa yang penting dahulu, teman-teman, ya. Sehingga dia terpaksa menepikan hubungan ini dengan kamu. Nah, tetapi orang ini sebenarnya tidak pernah berganjak daripada hubungan ini. Saya merasakan dia masih menyimpan perasaan, ya. Cuma dia tidak mahu ribut-ribut dengan kamu, tidak mahu memperlihatkan sisi sebenar dia kepada kamu. Tetapi ketika dia mendengarkan intuisi di hatinya, teman-teman, dia tidak dapat dia tidak dapat menyangkal, ya, bahawa hatinya berkata sesuatu yang agak berbeza daripada logikanya. Orang ini sebenarnya, teman-teman, sangat memikirkan kamu. Sangat-sangat memikirkan kamu. Tetapi dia cuba menutupkan perasaannya kepada kamu. Nah, ini berbalik kepada Temperance tadi, ya, Two of Swords. Dia cuba menutup perasaannya kepada kamu agar tidak memikirkan kamu. Lebih banyak dia ke arah ini. Emperor menunjukkan dia tidak pernah, ya, mundur daripada koneksi ini. Orang ini tetap memantau, tetap mengamati kamu, tetap melihatkan kamu. Nah, kamu lihatkan kepada gambar The Gentleman ini, teman-teman. Ke arah kamera ini, ya. Dia masih mengamati kamu. Dari jauh masih mengamati kamu. Mencari tahu akan keberadaan kamu, mungkin memata-matai kamu. Dia mungkin seorang yang sangat berkedudukan, seorang yang mampu, yang mempunyai uang, menghantar orang lain memata-matai kamu. You will never know that. Mungkin ada orang lain yang spying kamu di sini, yang menjadi mata-matanya. Sebenarnya dia sangat penasaran, ya, akan kondisi kehidupan kamu. Apakah kamu baik-baik saja? Apakah kamu masih memegang cinta kamu untuk dia? Banyak yang dia fikirkan di sini. Wujud keraguan, ya. Ada perasaan cemburu, perasaan ingin tahu, perasaan ingin mengontrol kamu. Nah, saya menangkap energi yang bercampur aduk. Tetapi yang peliknya, dia tidak mahu memperlihatkan sisi ini kepada kamu. Dia sangat merindukan kamu, teman-teman. Sangat merindukan kamu. Seolah-olah, ya, saya tak tahu bagaimana untuk menceritakan hal ini, teman-teman, ya. Menurut si dia, dengan cara mengabaikan kamu begini, ya, ini akan mengikat kamu dengan jauh lebih baik. I don't know, this person is really weird, ya. Dia merasakan dengan cara ini akan membuatkan kamu lebih penasaran, maka perasaan kamu akan sentiasa ada buat si dia. Nah, ini salah satu cara si dia untuk mengikat kamu. Tapi kamu benar-benar sudah cukup lelah, ya. Sudah benar-benar berada dalam keterpurukan, kesulitan. Apatah lagi jikalau ada di antara kamu yang berjuang sendirian. Susah senang seperti saya katakan tadi, tanggung sendiri. Maka ini membebankan kamu, ya. Mewujudkan sebuah tanda tanya yang sangat besar di kepala kamu. Maka kamu declare, ya, game over. Tetapi orang ini masih merindukan kamu, teman-teman. Masih memikirkan kamu. Nah, bottom of the deck, Ace of Cups. Perasaan cinta yang masih mengalir untuk kamu. Kerana ini adalah soal hati dan perasaan.
Penampilannya daripada segi luarannya, dia sangat meyakinkan yang dia pergi meninggalkan kamu. Tapi kamu tidak pernah akan tahu akan hatinya. Orang ini banyak memikirkan kamu. Ketika dia berada di titik paling rendah, kesukaran, dia tetap akan memikirkan kekuatan itu datang dari kamu. Orang ini sangat menyayangi kamu dan masih memikirkan kamu. Walaupun di pihak kamu, game over. Baik teman-teman, zodiak yang terkuat terbaca hari ini merupakan Sagittarius, Gemini, Cancer. Gemini sangat kuat ya, hadir 2 kali. Cancer, Gemini, Sagittarius juga hadir 2 kali. Leo dan Aries itu paling kuat dalam bacaan hari ini. Dan juga kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo. Sebentar teman-teman ya. Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yang paling kurang di sini teman-teman ya adalah energi the earth sign ya, earth element, Capricorn, Taurus, Virgo. Tetapi kerana saya menangkap energi seorang yang sangat-sangat pekerja keras ya, maka saya menghadirkan ketiga energi ini. Nah teman-teman, zodiak sign hanya merupakan energi sahaja. Baiklah teman-teman, seseorang yang masih merindukan kamu, terlepas daripada kondisi hubungan kalian ya, dia masih memikirkan kamu, ada perasaan bersalah dan sebagainya. Kita cuba lihatkan ke depannya teman-teman. Apakah orang ini bakal mewujudkan sesuatu untuk kamu dan dia? Apakah yang bakal dia wujudkan untuk kalian bersama ya? Apakah dia akan mewujudkan sesuatu yang baru, usaha yang baru untuk seperti memperbaiki hubungan kalian? Ataupun mungkin ada ya pertemuan dalam waktu dekat ini? Apakah rencana dia ke kamu dalam waktu yang paling dekat ini demi hubungan kalian? Nah, kita cuba lihatkan di sini ya. Apakah perencanaan si dia buat kamu untuk hubungan kalian? Apakah akhirnya akan ada sebuah usaha dari si dia? Seseorang yang ingin mewujudkan atau sengaja mewujudkan sebuah kebetulan dengan kamu. Apa yang ingin dia wujudkan di hubungan kalian dalam waktu dekat ini? Wow, teman-teman, The Rider. Orang ini akan datang mencari kamu, teman-teman. Ini sangat kuat ya. The Chariot and the Rider. Menunjukkan dia sangat kuat akan mendatangi kamu dalam waktu dekat ini. Dan dia hanya akan berkunjung sekejap. Dia tidak akan lama ya singgah di tempat kamu. It's a very short visit. Tetapi dia akan pastikan walaupun persinggahan ini sementara ya, sekejap, sebentar, dia akan pastikan dia dapat melihat kamu dengan begitu jelas. Ini untuk melepaskan kerinduannya. Dia akan datang kepada kamu dan kemudiannya pergi lagi. Itu yang pasti ya. Dia hanya akan singgah kerana ingin menunjukkan wajahnya kepada kamu lagi. Orang ini seperti ingin menghantui kamu. Sengaja datang menunjukkan wajahnya kepada kamu ya. Kamu tahu kenapa teman-teman? Kerana hubungan kalian ini ya, hubungan yang sangat membebankan. Orang ini terpaksa menahan rasa. Ketika dia sudah tidak dapat menahan lagi, dia akan datang mencari kamu, mewujudkan sebuah pertemuan kebetulan ya dengan kamu, dan dengan cepat dia akan pergi lagi. Saya boleh pastikan dia tidak akan singgah lama. Tetapi dia banyak menahan rasa ya. Ada spiritual connection juga dengan kamu di sini. Seperti daripada jauh, jika dia dapat menunjukkan wajahnya kembali, kamu akan dapat melihatnya daripada a distance ya. Mungkin tidak akan berkata-kata, tetapi dia akan menatap wajah kamu. Saya menangkap orang ini akan memantau kamu daripada satu sudut ya, yang tidak begitu jauh sehingga dapat melihatkan dirinya, tetapi dia akan mengamati kamu seperti ini. Kamu pasti ya, kamu dapat melihat wajahnya dengan baik. Mungkin ada di antara kamu yang tidak akan berkata-kata. Nah, ini akan berlaku dalam waktu dekat ini. Orang ini sudah tidak lagi dapat menahan ya, perasaan sedih dan rindunya kepada kamu. Ada rasa bersalah, teman-teman. Nah, di sini akan ada pertemuan ya, anchor. Pertemuan yang akan dia wujudkan setelah sekian lama menahan pertemuan ini. Saya menangkap energi seseorang yang sudah lama tidak bertemu dengan kamu, mungkin dalam lingkungan bertahun-tahun, 2 tahun ke atas ya, dan dia ingin mewujudkan pertemuan ini secara tidak sengaja. Nah, ini adalah kepintaran si dia. Kerana kestabilan daripada segi perasaan dia kepada kamu. Dia percaya ya, beberapa di antara kamu masih berpegang kepada perasaan ini. Dia sedar dia banyak mengecewakan kamu, tetapi kalian berdua masih berhasrat.
masih ingin memiliki satu sama lain, masih bergairah, bergairah dan bersemangat ya untuk melihat wajah masing-masing di sini. Baiklah teman-teman, sebagai penutupnya, kita lihatkan pesan-pesan apakah yang ingin disampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang tetap merindukan dirimu, walau apapun situasi kalian ya, walaupun the game is over dan kamu tidak lagi mengharapkan atau mengandalkan perasaan kamu kepada orang ini. Apakah sesuatu yang ingin dia beritahu kamu melalui pembacaan hari ini? Our connection is crazy. Wow, begitu sinkron teman-teman ya. Saya sudah mengatakan tadi ya, kamu dengan dia masih terkoneksi. Orang ini ingin menghantui fikiran kamu. Maka connection ini menurut si dia juga is crazy. Dalam kesibukan bekerja, walaupun dia berjauhan dengan kamu, dia masih dapat menangkap energi kamu. Our connection is crazy. Walaupun sudah berpisah bertahun tidak bertemu, koneksi kalian ini seperti semakin hari semakin menguat. Ada hati yang memanggil satu sama lain di sini. If only you knew what I'm going through right now. Orang ini seperti merasakan ya, sesuatu yang saya sebutkan awal tadi. Kamu tidak pernah akan dapat menduga teman-teman. Kondisi dia sekarang, banyak tantangan yang perlu ya dia atasi. Kamu tahu, kadang-kadang dia berharap kamu dapat melihat ya kondisi dia sekarang yang sebenarnya ya begitu banyak tantangan yang membebankan hati si dia. Banyak perkara yang berlaku ya setelah berpisah dengan kamu yang tidak kamu ketahui. Mungkin menurut kamu tanpa kamu dia baik-baik sahaja ya, itu menurut kamu. Tetapi dia sedar ya, banyak sesuatu yang tantangan yang perlu dia atasi yang tidak kamu ketahui. Kita lihat lagi ya. Sometimes I feel so insecure with this relationship. Ada kalanya teman-teman ya, ini yang membuatkan dia mendiamkan kamu, pergi meninggalkan. Kerana ada sisi daripada si dia yang merasakan hubungan kalian ini tidak akan berakhir ya, dengan cara yang baik, dengan cara yang memuaskan. Nah, demi menyelamatkan dirinya kerana dia begitu insecure. Mungkin kamu ini orangnya cantik sangat, terlalu tampan, sehingga dia merasakan begitu insecure. Dia merasakan ke depannya nanti, pasti kamu akan pergi meninggalkan dia. Setelah berjalan 2-3 tahun, dia seperti ini ya, fikiran dia seperti ini. Orang yang negatif. Dia merasakan kamu bakal meninggalkan dirinya. Kita lihat kepada satu kali lagi teman-teman. Mengapakah dia begitu insecure dengan kamu? I have waited for so long for someone like you. Nah, kerana kamu adalah orang yang dia inginkan. Sudah lama dia menantikan orang yang seperti kamu. Sebelum kamu pergi meninggalkan dirinya, ada baiknya dia pergi meninggalkan agar tidak terlihat dia lemah. Orang ini takut kepada sebuah kekalahan. Dia tidak mahu kelihatan lemah ya, menjaga reputasi, menjaga image, gengsi orangnya. Dia sudah lama menantikan seseorang yang seperti kamu. Nah, teman-teman, dia akan wujudkan sebuah pertemuan yang tidak disengajakan. Sebenarnya planning daripada si dia ini. Bottom of the deck, I can feel the vibration from you and it keeps pulling me back to you. Nah, tadi saya barusan ada menyebut ya, ada panggilan di antara kalian, kamu yang memanggil si dia, sehingga dia dapat merasakan vibrasi daripada kamu yang berterusan ya, menarik dia ke kamu. Nah, maka walaupun sudah lama jedah, mungkin tidak bertemu, orang ini akan datang mencari kamu. Pertemuan yang sebenarnya tidak disengajakan, tetapi pertemuan ini sebenarnya sudah direncanakan oleh si dia. Kerana dia tidak mahu terlihat seperti datang mencari kamu, teman-teman. Kita lihatkan kepada initial ya. Mungkin ada beberapa initial daripada pihak dia ataupun pihak kamu. Kita lihatkan di sini. Teman-teman, di sini ada huruf A Alpha, J Juliet, C Charlie, V Victor, F Foxtrot, O Oscar, K Kilo, U Uniform, B Bravo, E Echo, P
P, Papa, dan terakhir sekali ada huruf X, X-ray. Sekali lagi saya menangkap energi seseorang yang mungkin tidak mencukupi keupayaan. Maksud saya mungkin ada cacat di anggota tubuhnya. Mungkin di jari, di kaki, di tangan Seorang yang mempunyai kecacatan di tubuh badan. Nah, ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, tetapi saya menangkap sedikit energi ini Mungkin seseorang yang ada kecacatan di kaki, di tangan, di mata, di telinga, begitu di tubuh badan yang hanya kamu ketahui, teman-teman Nah, saya menangkap sedikit energi seperti itu. Baiklah teman-teman, jikalau tidak ada inisialnya tidak mengapa teman-teman Ini adalah energi daripada seseorang yang tetap merindukan kamu walaupun permainan ini sudah tamat. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Always keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.